Kedam dang phai kuni ni phai clear ni adapor phai kepen PWDI bialong Karbi Farmers Association dilai head branch pen patir piponsi sai chuti ki rada phan dragon fruit wa the seria rong pharo phliso se ron ponlo lapen dilai high school alongta homri damsi labang so the sere KSI klempon labang so the sere rong ki rona mai long Karbi Farmers Association dilai head branch amai phu konmuni te ron pensi mai che pai phu ponlo lapen kongchun bang jiten phang cho pensi mai ke phalam the lapen aluhi ke pachunia por en ponlo aluhi aman pen Karbi Farmers Association tiripi kongchun bang amar jetimu dilai Karbi Farmer Association bidisar birenbe susan lek the lapen penang ke the ding atum chatong dunlo Karbi Farmer Association tiripi kongchun bang amar jetimu pen rada tumaphan dragona thesre ke karche nang jalam the thanpon ke jor penta ali ka chepalong ji lapen ke chopenta okprana phan akimi alam the puthak jaiteka Karbi Farmers Association dilai head branch amai phu konmuni teron pentame sai chutu ki arada tum kachepadu kaselet le dai ponang ji alam the thanpon dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live